أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Ӏадият. Ӏадият олуш долу сурат. Оцу сурата дуьххьара иза мичахь доьссина ду? Вай хьалха ма-дийццара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀиджрат далли дисина долу сураташ, царех маккия олу, Маккахь диснарш олу. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀиджрат динчул тӀаьхьа диснарш, царех мадания олу, Мединатехь дисина. Цигахь Мединатехь доьссина ца хила йиш ю иза, вай иштта аьлча. ХӀунда аьлча хӀиджрат динчул тӀаьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега пайхамаралла доссинчул тӀаьхьа, 13-чу шарахь дина-кх хӀиджрат. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъахь волуш, гӀазотехь волуш дуьйш ма хили аьлча, царах мадания олу царах, Мединатехь дисина олу царах. ХӀунда аьлча хӀиджрат динчул тӀаьхьа доьссина уьш долу дела. Иштта хӀиджрат далли хьалха доьссина долчарах маккия олу, Маккахь доьссинчарах. Иштта хӀара сурат, Ал-Ӏадият, Ӏеламнаха хӀара маккия ду аьлла, Меккахь доьссинчарах ду аьлла. ТӀаккха оцу сурата Ӏалашонашех, царах цхьа Ӏалашо хӀун ю аьлча, بيان صفات الإنسان في اهتماماته الدنيوية. Билгалдар ду, цуьнан Ӏалашо хӀун ю, билгалдар хӀун ду аьлча, адамийн сифаташ дац, адамийн сифаташ билгалдар ю цуьнан Ӏалашо, في اهتماماته الدنيوية, дуьнен чохь цо, дуьнен чохь цуьнан, цо ойла тӀейогӀуьйтуш, цо терго тӀейогӀуьйтуш долу хӀуманаш дуй, церан хьокъехь, оцу стеган сифаташ билгалдаьлла ду-кх и. Цхьацца болу наха цунна дуьнен чохь цунна цо терго еш дерг хӀун хуьлу? Цхьацца дерг шен эхартан кечам беш хуьлу цхьацца волу стаг. Цхьацца волу стаг эхартан цунна ойла еш а ца хуьлу, шен дуьнен чохь шен дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзна хуьлу. Цундела цунна цо терго тӀейогӀуьйтуш долу хӀуманаш дарий, эцу уьш тайп-тайпана хиларе билгалдеш ду хӀара сурат. Цуьнан сифаташ гойтуш, иштта верг а хуьлу, иштта верг а хуьлу боху. ХӀунда дойтуш ду цо иза? ХӀунда дуьйцуш ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза? تذكيرا له بمآله. Иза самаваккхаш, хьан воьрза меттиг юй иза, кхин эхарт догӀу аьлла, самаваккхархьама. وبعثا له على تصحيح مساره. И самаваьккхича ша цунна, и сифаташ билгал ша дича цунна, цо шен некъ нисйийр болуш. Тафсир Ал-Ӏадият бохург хӀун ду? Суратул Ӏадият. Сурат цӀе Ал-Ӏадият. Ал-Ӏадият бохург ду Делан новкъахь. Ӏарбо маттахь Ал-Ӏадия аьлча, Ал-Ӏадият аьлча, говраш ю-кх уьш, хаьхкина йоьлхуш йолу, чехка йойда йоьлхуш йолу говрашех царах Ӏадият олу. Цхьана говрах, елахь дуккха говраш елахь, Ал-Ӏадият аьлча, массо а шортта бохург ду уьш. Хаьхкина йоьлхуш йолу говрашех, иштта. Кхузахь лууш дерг хӀун ду, Делан новкъахь, гӀазотехь, хаьхкина йоьлхуш йолу, йойда йоьлхуш йолу говраш, уьш ю кхузахь юьйцурш. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «والعاديات ضبحا». Ша дуй бу хьуна, аса العاديات царний, и Делан новкъахь хехкана, йойда йоьлхуш йолу говраша, муха йоьлхуш ю аьлча, ضبحا шайн дукха чехка хехкана, шаьш чехка йоьлхуш йолу иша, цара мирчоло доькъуш долу са хаза а хезаш йоьлхуш йолу говраш царний дуй бу хьуна ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьанна меттехь цо дуй эрна бууш бац, шен цхьа Ӏалашо йолуш бууш бу цо. И дуй хӀунда бууш бу цо, тӀехь ша деш долу къамел хьоьга терго яйтархьама. И къамел боккха чулацам болуш бу хьуна, хӀай адам, самадалалахь, ойла елахь, тидам белахь, боху ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша дуй бу аса Делан новкъахь хьохйойла мирчула Ӏа дӀа эцча, чехка йоьлхуш йолу говраш царний ша дуй бу хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шайн мостагӀашна гӀазотехь хьалха уггар чӀогӀа эскара, говр эскар хилла-кх уьш, цундела гӀазотехь болчу нахана, говран тӀехь волчун кхо дакъа луш хилла, шиъ говраний, цхьаъ цунний, гӀаш волчунна цхьа дакъа луш ца хилла, хӀонс йоькъучу хенахь, трофей йоькъучу хенахь. Цундела уггар доккха эскар хилла иза. Къаьстина Ӏарбоший. Персой, кхечеран шайн пилаш кхидерш хилла. Амма массо а эскарший, царна юкъахьа массеран а говра иза чӀогӀа лоруш хилла-кх. Цундела говра царний дуй бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан новкъахьа хехкана йоьлхуш йолу, хьохйойла. Цара дукха чехка йоьлхучу хенахь, цара мирчоло, цара доькъуш долу са, цара еш йолу гӀовгӀанаш хаза а хезаш йоьлхуш йолу говраш царний дуй бу хьуна ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فالموريات قدحا. Юха дуй бу хьуна ша, боху. الموريات قدحا. Уьш чехка йоьлхучу хенахь церан ленаш, оцу лаьттах тӀулгаш, тӀулгах детталуш, цара цӀераш а йохуш, йоьлхуш йолу говраш. Говрашна кога лена туху, ленаш туху, лан ца тоьхча, говр лела ца ло-кх, тӀулгаш болчу меттехь, жагӀа болчу меттехь ког лазабо-кх цунна. И ленаш церан хилча, уьш чехка йоьлхучу хенахь цара оцу лаьттах цара бетта болу когаш шайн бергаш дӀаеттача, и цӀераш етташ йоьлхуш йолу оцу говраш царний дуй бу хьуна ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха فالمغيرات صبحا. Ӏуьйренашкахь мостагӀашна юккъе чувоккхуш йолу Делан мостагӀий буй, царна тӀелетташ йолу говраш, цу говраш тӀе а ховший, эскарш дӀаховший, чу кхеташ хилла-кх и, тӀехохкуш хилла-кх шайн мостагӀашна. Ас فالمغيرات صبحا, Ӏуьйранна тӀелетташ, эскарш тӀелетташ йолу хан тайп-тайпана хуьлу, Ӏуьйренашкахьа тӀелетташ йолу. Халид цундела олуш хилла-кх, Дала къинхетам бойла цунах. Ша тӀаьхьа лечу хенахь, вайна ма-хаъара, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, Халида ша амирул муъминин хилчу хенахьа, ша бусалба амир ша хилчу хенахьа, иза куьйгалхо волчу дӀаваьккхина хилла-кх цо иза. Абу Бакр Сиддикъса массо а метте тӀом беш хьалавоккхуш хилла иза, массо а Делан мостагӀашна тӀехоьцуш хилла иза. Цо олуш хилла: «عقمت النساء أن يلدن مثل خالد», аьлла. Зударий, лекъна-кх зударий, Халид санна верг ца балуш, олуш хилла Абу Бакр Сиддикъса Халидах лаьцна. «يحسن الخط كما يحسن القتال», ша дика тӀемало хиларе терра, дика куьйгалхо а ву олуш. Иштта: «أناة القط ووثبة الأسد», цицкехь санна собар ду цуьнгахь. Лом санна тӀелатар ду цуьнгахь, олуш хилла цо. Цундела цо эскар тӀе хьалавоккхуш хилла иза. Массо а хенахь даккхий эскарш шен долчу хенахь, ша Шема, Ираке эскарш дахийтинчу хенахь, йо эскарш вовшах тоьхна, Иракера Халид хьа а валийна, Шемахь долу эскарш. Цхьа массо а цуьнгахь болу асхьабашна тӀехӀоттийна хилла цо иза. Цу юкъахь Абу Ӏубайда, аминул умма, уггара дуьхьал иман диллина болчарах Ӏелам стаг хилла волу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммати ал-амин, уггар тешаме верг ву аьлла волу Абу Ӏубайда. Иза олуш, царна массарна тӀе хӀоттуш хилла иза. И Ӏумар шега аьллачу хенахь, хӀунда хӀотту ахьа эскар тӀе? Абу Ӏубайда санна волу, аминул умма, умматехь уггар тешаме верг, иштта волу Ӏелам стаг волу, цунна тӀе муха хӀотту ахьа аьлча хаьттича, шега хаьттинчу хенахь, Абу Бакр Сиддикъас олуш хилла, радияллаху Ӏанху: «في الحرب عليك وعلى نفسي», аьлла. ТӀом тӀехь ма хӀоттур ву, аьлла цо. Со оцу эскар юкъахь, хьо вай шиъ цу эскар юкъахь хилча, суна тӀе а, хьуна тӀе а ма хӀоттур ву тӀом тӀехь, аьлла. Халид Ӏелам стаг вацахь а, тӀеман гӀуллакх чӀогӀа дика дойуш хилла цунна. И Халида Ӏумар ша халифа волчун дӀаваьккхина, ша дӀаваккхар бахьана ша дийцина цо. Наха Халидан тӀе товш бу, Аллахьан тӀе болх а ца буьллуш, Халид хилча эскар тоьлла ду бохуш, и Халид дӀакхалхахь, тӀаккха дегнаш духур ду церан. Аьлла, шолгӀа дерг Халид сан хӀонца дӀасакхуьссуш хилла шен тӀемалой. Халид сан массо а хенахь дагаволуш ца хилла халифица ша цхьаъ дечу хенахь. ХӀунда аьлча цуьнга эккха меттигаш хилла, геланча дӀавахана хьавалий, дукха хан йолуш хилла. Иштта и шолгӀа бахьана хилла цунна Халид цо дӀаваккхар. ТӀаккха ша жоп дала дезаш ву, олуш хилла цо. Дин умматах. Оцу амирша деш долчунах ша жоп дала дезаш ву. А Абу Бакр Сиддикъа ша тӀехӀоттийна, шен нийса хетарг дичахь ваьлла олуш хилла. Амма Ӏумари иштта ца хилла мазхӀаб. Ӏумари мазхӀабехь, цо мел беш, дӀа мел бохуш волу ког шеца дагаваьлла бен, баккха безаш вац олуш хилла. Шеца дага ца волуш цо хӀума дан дела, цундела ваьккхина ша олуш хилла цо дӀа. Иштта бахьанаш дуьйцуш хилла. Ӏумара Шам хьаяьккхича, цу тӀера дӀаваьккхина иза, юха кхин тӀаьххьара гӀала, Къиннисрин олуш гӀала хьаяьккхича, цигара дӀаваьккхина цо тӀаьххьара, цхьана тӀом беш волчу 4 шера сов ша дӀавалли, ша валли, Ӏийна Халид. Цо ша лечу хенахь, ша дӀакхалха герга волчу хенахь, цу хенахь цхьа лазар хилла, ТӀаӀун Ӏамвас аьлла даьржина оцу Шемахь. Оцу оьрсийн маттахь чума эр ду-кх вай. Иза дехьа дуьйлуш долу вон лазар ду-кх иза. Дукха нах хӀаллакьхуьлуш. Ша иштта лечу хенахь, аьлла-кх цо. Цо хӀинца вай оцу Ӏуьйренашкахь говраш тӀелеттачу говраш аьлча, оцу меттехь далуш ду вай иза. ما من عمل أرجى عني بعد لا إله إلا الله аьлла, цхьа а Ӏамал ма яц шена. Ла илаха иллаллах дӀадаьллачул тӀаьхьа дукха езаш аьлла. Уггар дукха ла илаха иллаллах дезаш шена, тавхьид ду Аллах цхьаъ вар. Цул тӀаьхьа Ӏамалшех шена дукха езаш йолу Ӏамал муьлха ю аьлча, ليلة شديدة الجليد. Буьйса санна, буьйса шена дукха езаш йолу аьлла цо, ла илаха иллаллах, уггар дукха езаш шена иза буьйса ю аьлла цо. شديدة الجليد, шийла йолуш. بتها في سرية من المهاجرين. Ша яьккхина йолу и буьйса сарият, мухӀажирши сарият юкъахь. Эскар дӀадохуш хилла тӀом бан, гӀазоте, Делан дин хьаьждаржуш. Цу юкъахьа дӀадахийтина эскар сария олу цунах. Иштта мухӀажирш муьлш бу, иза гӀазот шен махкара ара а бовла, гӀо, хӀижрат дина, Делан новкъа гӀазотта дӀабахана берш бу-кх уьш. Оцу гӀазоте дӀабахана болу оцу сарият, цара царна ша яьккхина йолу буьйса цул дукха езаш цхьа а Ӏамал яц шена аьлла цо, ла илаха иллаллах доцург аьлла. وأنا متترس والسماء تنهل علي, иштта сайн шийтта хьа а лаьцна, тӀейоьхуш догӀа долуш, ас яьккхина йолу буьйса яц. أنتظر الصبح حتى أغير على الكفار. Ӏуьйре тӀе маца кхочур ю техьа бохуш, ша ларйина йолу Ӏуьйре юй, ас керста нахана тӀелатта ша лууш яьккхина йолу буьйса санна, цхьа а дукха езаш Ӏамал яц шена аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху, тӀом болабалале хьалха сингаттам дукха хуьлу боху тӀемалошкахь хӀун хир ду техьа. ЧӀогӀа тӀом болабеллачул тӀаьхьа чул а чӀогӀа хуьлу боху, тӀом болабалале хьалха цара сайн сагаттар чӀогӀа хуьлу боху. Амма Халид ву шена уггар дукха езаш Ӏамал ю аьлла хилла иза. Ӏуьйре тӀе маца кхочур ю техьа ша, ас керста нахана тӀелетар ма вара ша бохуш, ша яьккхина йолу буьйса яц, цул дукха езаш Ӏамал а яц шена аьлла цо, ла илаха иллаллах доцург. Цундела Ӏуьйранна. فالمغيرات صبحا, Ӏуьйранна, оцу Ӏуьйренашкахьа, оцу мостагӀий буй, Делан мостагӀий. Царна тӀелетташ йолу, царна чухохкуш йолу и говраш, цаьрца дуй бу ша боху. فأثرن به نقعا, уьш дӀахаьхкина йоьлхучу хенахь цара чан ойбуш, чан йоккхуш, уьш йоьлхуш йолу говраш дуй бу ша боху Аллах Ӏазза ва Джалла. فوسطن به جمعا, и тобанаш, и мостагӀий бу тоба юьйцу юккъе ягӀа оьцу шен тӀехь Ӏаш волу шен говр берий царна ягӀа оьцу гӀоввал оцу мостагӀийн дӀа юккъе дӀа чулетташ йолу говраш царна дуй бу ша боху. إن الإنسان لربه لكنود, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Баккъала адам, баккъала Аллах шена делла долу ниӀматаш ма чӀогӀа шукар ца деш ду и адам, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Ма дукха ниӀматаш деллера ша цунна. Вайн дагадечу вайн ниӀматаш бӀаьрса делла вайна. Дуьххьара дай-наной ду вайгахь, бусалба кхоьллина вай, могушалла ю вайгахь, са гуш ду вай, куьйгаш, когаш къаьхьа ду, وفي أنفسكم أفلا تبصرون, боху Аллах Ӏазза ва Джалла вукху аят. Шайн догӀмашка хьовсийша, шун гуш дан а дац чу. Кхин хӀумма а аят ца, шайн догӀмашка хьовсийша, боху. Хьажа вай догӀа, чухула цӀий лелаш, оьгӀазваханчу хенахь юьхь тӀехь бос хийцалуш, самукъадаьллачу хенахь кхин бос хуьлуш. нагахь сингаттам болуш, нагахь воьлхуш, дегӀахь вай хийцалуш болу хийцамаш, хуьлуш болу хийцамаш. ТӀаккха мел чӀогӀа стаг ву хӀуъа йича, адамах тера хӀума дац-кх цхьа. Уккхул долу ниӀматаш, إن الإنسان, баккъала ша долу адам, لربه لكنود, АллахӀа шена делла долу ниӀматаш, шена делла долу диканаш ма шукар деш дац, ма хам ца бо цо боху. وإنه على ذلك لشهيد. Цунна шена хаа ма хаьа цу адамна баха, ша шукар деш доций, ша хам беш боций, доций оцу АллахӀа шена делла ниӀматашна. Цхьаболу Ӏеламнаха إنه аьлла, АллахӀана хаьа аьлла, АллахӀ ма ву теш, цо шукар деш доций аьлла, иштта маьӀна. Ши маьӀна муха делахь, ши маьӀна гена дац. АллахӀ ву теш, адам бу, адам ду теш, хьан ду, АллахӀ адамо ша тоьшалла ма до, АллахӀа шена делла долу ниӀматашна шукар деш ша ца хилар тӀехь. وإنه لحب الخير لشديد. Баккъала и даьхни дезар ма чӀогӀа ду-кх оцу адаме. Ма чӀогӀа деза-кх царна и дуьненан даьхни. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Ца хаьа техьа цу адаман, ца хаьа техьа цунна, оцу кешнаш чохь дерг, оцу адамаш, кху дуьненахь хьехаделла долу оцу адаман, кху дуьненна тӀехь даьлла долу, эхарт дицдина долу лелаш адаман ца хаьа техьа, ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла кешнаш чуьра, и оцу кешнаш чуьра нах ара бохур буй ца хаьа техьа цунна, шайна хьесап дан, шайна бекхам бан. Ахь лелош дерг, кху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан, ахь лелийна долчунна доьзна хир ма ду хьан эхартахь дерг, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ца хаьа техьа цунна, أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Кху дуьненахь хьехаделла долу оцу адаман ца хаьа, ша каш чуьра ара ваьккхича шена хьесап дийр долуш дуй ца хаьа техьа цунна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وحصل ما في الصدور, цунна дега чохь мел дерг тӀехула доккхур ма ду цу дийнахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза доккхур дуй ца хаьа техьа цунна? Ахь вон ечаш дӀалаьцнехь, хьан дог чохь боьха ойланаш хиллехь, я дика ойланаш хиллехь, ша дика гучудер долуш ма ду. Хьо дуьнен чохь волуш цӀена де хьайн ният бохург ду иза. Ахь мел чӀогӀа дуьнен хьо тӀехвала, ахь мел чӀогӀа дуьнен чохь нах ахь Ӏехабар, ахь ша дерг къайлахьахь, гӀуллакх хир дац хьуна эхартахь, ша дерг хьан билггал тӀехула дер ду хьуна. Цигахь хьесап хир ду хьуна ахь мел динчун, дикачун дика а, вочун гӀо а. Ма Ӏехало, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ма Ӏехало. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Оцу дийнахь баккъала а церан Дела, оцу дийнахь ма чӀогӀа царах лаьцна, ма дика бевзар, ма дика хаьа царах дерг, ма дика хууш хир ву-кх иза. Церан мел, церан дагахь дерг, церан мел йина Ӏамалш ма дика хууш хир ву. АллахӀна хӀинца а хаьа цу дийнахь хьуна гойтур ду цо шена муха дика хаьа. ХӀунда аьлча цхьа хӀума хьан даг чохь мел хилла дерг хьуна къайла ца дахана, хьуна цу дийнахь вайна массарна хуур ду. Вай тешаш волчун хуур ду, ца тешаш волчун хуур ду. والحمد لله رب العالمين.